Cette maison, c'est toute mon enfance. Quand mon père a été expulsé en février 1951, ça a été pour moi vraiment un choc. Étienne Manac était un jeune homme de gauche. On byl demokratickým idealistou. Trochu to nebezpečí podcenil. Na francúzskom konzuláte operujú cudzí špioni. Bylo potvrzeno, že nový konzul Étienne Manach napomáhal československým občanům k útěku na západ. Komunisti se stali oběťmi nového režimu. Je rejette l'idée que ce qui se passe ici a quelque chose à voir avec le socialisme. V politických procesech nenajdete vůbec žádnou logiku. Nemělo smysl, že popravili Klementise nebo Slánského. Stal som sa agentom západných imperialistov. Prostriedky výsluchové, ktoré používali, neboli v poriadku. Keď som odchádzala z vypočúvania, takú nohu som mala už. Plánoval ste cestu do Vídne, chtěl ste tam zůstat. Vladimír Velecký bol členom partizánskej jednotky Jánošík. Bol odsudený za vlastizradu a špionáž. Za to sa dával trest smrti. Pourquoi des vieux communistes idéalistes ont tout avoué ce qu'on leur a demandé d'avouer? Obžalované usvědčili dokumenty získané z konzulárního trezoru. Si il n'y a pas de documents, on les invente. Můžete se zachránit. Tady to podepište.